den lah. Kama? Itulah, lah. Lah, Sek. Ko ari ka ujan dah. Ah, tahan ang, Sek. Butuah apo? Kama awak? Cari sarawa rancak awak. Siko dulu ado urang mati. Gantuang diri ko an. Jauah lah, Bos. Tigo kali naiak angkot, duo kali naiak ojek. Jalan kaki 5 minik nyo. Kapak tu ah, baok ko, Bos. Tu gunonyo beko tandang salang. Bos, jan ditobang lo, Bos. Urang dangau tu bagak tu, Bos. Tu urang bagak tu, urang gilo nan banyaknyo. Ang pai jo den tandang salang. Itulah den kecek cako. Makan ko lah. Jauah jalan ko. Banyak-banyak makan, satiok jalan awak jauah, sarawa rancak nak awak cari mah. Iyo nak, An? An! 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 Diang! Mati ang! An! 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 Ondeh An! Iyolah malang nasib ang, An. Tapi ang tanang, perjuangan kito tetap dilanjutkan. Tapi maaf, aden ndak bisa maurus jenazah ang kini doh. Ko kapak tu ang, kok ado binatang nan manggaduah ang, ang catuak sakali. Aden harus pai dulu, sarawa labiah pantiang daripado ang. An, den pai lu. Terima kasih. An, aden alun bisa maurus jenazah ang lai. Paruik den litak. Elok-elok lah ang siko, An. Den pai lu. Weh, baruak, den mati leh. Hantu! Jadi kok mati ang cako tu, An? Baa tu, Bos? Ibo ati, Bos. Dak ado urang ka den suruah-suruah ko leh. Eh, baruak.